Llywelyn Williams fi a dwi'n syrffio. Nes i ddechrau syrffio pan o'n i'n 12, pan o'n i efo 2 goes am 2-3 blwyddyn. A wedyn ges i'r ddamwain. Cymryd yn bach o fisoedd i gael yn hyn yn ôl yn ffit. A nes i nôl mewn gyda yn y blwyddyn gyntaf. Ac ers yna dwi'n mynd syrffio mwyaf dwi'n gallu bob diwrnod. Mae'r adrenalin yn bildio o munud dwi'n cerdded lawr i traeth a dwi'n gweld y tonna. A dyma jyst mynd yn fwy ag yn fwy dan dwi yn y dŵr. Dwi'n mwynhau pan ti allan yn y môr a mae ton yn dod a pan ti'n dal y don mae'r teimlad yn anhygoel i fi. Be dwi'n mwynhau mwyaf am syrffio ydy pan ti'n gallu mynd allan yna dim ots be di'r tywydd a mae'r tonna'n dda neu mae'r tonna'n ddrwg ond munud ti'n y dŵr dwi'n teimlo'n ddibwysa. Y dadu surfing ydy syrffio i bobl sydd efo gwahanol anabledd. So, dydwch, dwi'n gallu bod dim braich, dim coesa, dim yn gallu gweld neu ddim yn gallu clywed. Mae yna gwahanol fath o categories really, o bobl sy'n adaptu syrffio. Gafo fi wedi dysgu syrffio yn dechrau efo 2 goes pan ddys i allan ar yr ysbyty, ond ni wedi colli dros i hanner ym mhwysa, so gyda i'n cryfder o gwbl i godfyn hyn ôl fyny. A wedyn gafo ffrindiau fi a gymuned adra yn Abersoch yn mynd â fi allan drwy'r adeg. Ddoes i nôl i ddysgu'n hyn, really, sydd wedi gallu popio fyny ar ym mhen glin a dyna sydd dwi'n syrffio fan. So dwi wedi bod yn cystadlu yn Indonesia, Hawaii, America, Ffrainc, Sbaen, adra ac yn Lloegr. Yn uchelgais fydd i fynd allan i'r ISA Adaptive World Championships a dod adra i Gymru efo'r gold.